Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ахаша ҽны 15 сааҭи 47 минуҭи рзы Егрытәи афымца станциа аусура аанкылан. Абри атәы иҳәеит ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч адиректор хада Михаил Лагәуа. Абасала, афымца станциа аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иалагеит. Урҭ хыркәшахароуп лаҵарамза 15 рзы. Ажьырныҳәа 20 инаркны Аԥсны афымцалашара аиулоит Урыстәылантә. Михаил Лагәуа иазгәеиҭеит, алашара ареспубликахь ишаауа Кавкасиони, Ԥсоуи, Гьечрыԥшьи захьӡу ацәаҳәақәа рыла. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгахоит аӡымҩа нызго атоннель аҩныҵҟа, иара убасгьы аӡҭачы аҵа рыцқьахоит. «Амшын Еиқәа» афымцамч анапхгара афымца ахархәаҩцәа зегь рахь ааԥхьара ҟанаҵоит еиҷаҳарала фымцалашара ахархәаразы. Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭелиа аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын араион иаҵанакуа ақыҭақәа рхадацәеи амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи. Уаҟа иазааҭгылеит араион аҿы афымца аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аиԥылара далахәын «Амшын Еиқәа» афымцамч адиректор хада Михаил Лагәуа. Иара дазааҭгылеит афымца амчхара зеиԥшроу, иааидкыланы атәыла зегь аҿы еиԥш, Гәылрыԥшь араионгьы налаҵаны. Апроблема хадақәа ируакуп афымца цәаҳәақәа ироуа амчхара иахҟьаны лассы-лассы лашарада ауааԥсыра раанхара, иара убас ауадаҩрақәа цәырызго ируакхеит изакәанымкәа иаҿаркуа амаинкқәа. Аилацәажәараҿы иазгәаҭан араион аҟәшақәа русзуҩцәеи аенергетикцәеи ари апроблема аԥыхразы ишеимадазар акәу. Анаҩс ишьақәырӷәӷәан еиҳа хшыҩзышьҭра зырҭаша аусқәа. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿ Аԥсны ахаҭарнакс иҟоу Баграт Хәытаба. Аҳәынҭқарра Ахада дазҿлымҳан Аԥсны ахаҭарнакра аусура. Баграт Хәытаба Аҳәынҭқарра Ахада изеиҭеиҳәеит Аԥсни Шьамтәылеи реимадара арӷәӷәаразы иара дызхаҭарнаку адәныҟа аполитикатә усбарҭа имҩаԥнаго аусуратәы. Иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ацҳаражәҳәарҭа инхарҭәааны аус ауратәы дахьацхраауа азы. 88 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Асовет Еидгылеи Урыстәылатәи Афедерациеи рдипломатиатә маҵзурақәа рветеран, Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ԥасатәи ихаҭыԥуаҩ Борис Пастухов. Уи иџьатә ԥсҭазаараҿы иныҟәигахьан аҳәынҭқарратә маҵзурақәа жәпакы. Асовет Еидгыла ахаан аминистрцәа реилазаараҿы напхгара иҭон ашәҟәҭыжьырҭеи акьыԥхьи русбарҭа. Еиуеиԥшым аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҟны Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩыс аус иухьан. Борис Николаи-иԥа акыр аџьабаа ибахьан Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазы. Усҟан Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩыс иҟаз, Урыстәыла Ахада инапынҵала дрылахәын Аԥсни Урыстәылеи Қырҭтәылеи рыбжьара имҩаԥысуаз аиҿцәажәарақәа зегьы. Иазгәаҭатәуп Урыстәыла ахаҭарнак Аԥсни аԥсуа жәлари зҭагылаз аамҭеи рҭоурыхи ахәшьара аҭаны ишымҩаԥигоз адипломатиатә бжьаҟазаратә усура. Иҟан убас еиԥш аиԥыларақәа Қырҭтәыла анапхгара рхаҭарнакцәа аԥсуа-қырҭуатә еимакы азҵаара аӡбараҿы аҽԥныҳәақәа анрзыҟаиҵозгьы. Ахәҭак ахьала Борис Пастухов ипозициақәа ырџьбараны иааирԥшуан аганқәа ирыдыркылахьаз аиқәшаҳаҭрақәа Қырҭтәыла анапхгара ианеиларгоз. Иҳәатәуп иара убасгьы Борис Пастухов ҳаҭырқәҵарыла дышрызнеиуаз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәаанагарақәеи иажәалагалақәеи. Аибашьра ашьҭахь Борис Пастухов иҳәамҭақәа руак аҟны иаарԥшуп Аԥсны жәлар рыԥсадгьыл азы хеигӡарак ҟамҵакәа рхақәиҭра ишазықәԥоз. Ҳтәылаҿы акоронавирус зыхьуа рхыԥхьаӡара иацлоит. Убри инамаданы, еиҳа-еиҳа ирацәаҩхоит ахәышәтәырҭақәа рҿы амедицинатә цхыраара зҭатәу. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿ ақалақь ахадара ахарџьала иазгәаҭоуп аҿкы чымазара еиҳа излаҽны иҟоу рзы аҭыԥқәа рацҵара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ковид-19 зыхьуа рхыԥхьаӡара иахьацло инамаданы, Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы иазгәаҭоуп аҿкы еиҳа излаҽны иҟоу ИВЛ аппаратқәа рахь ииарго апациентцәа рзы даҽа ԥшь-ҭыԥк архиара. Уи азы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгахоит аҳҭнықалақь ахадара ахарџьала. Уажә ԥшь-ҭыԥк роуп иҳамоу, ԥшьба аппаратқәа ҳамоуп, еиҭа ԥшьба ҳарҭоит, аха уи иахьааҳҵо ҭыԥ ҳамаӡам уажәы. Уи иахьааҳҵо аҭыԥ, нас, ахәышәтәырҭа ааны иҳамоуп, помещениек, убраҵәҟьа, нас, аремонт ҳзааҵраны иҟоуп ақалақь ахадара. Иахьа уаҵәы иалагоит ааҵра аремонт, нас иҳауеит ааҭыԥк, ареанимациа ааҭыԥк. Убри инаҷыданы Аҟәа ақалақь ахадареи ахәышәтәырҭа анапхгареи ҳтәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит изхашәало, мамзаргьы рхы иадмырхәо акислородтә баллонқәа рымазар, ахәышәтәырҭа иарҭарц. Ҳамҭак аҳасабала адкылара анаҩсгьы ақалақь ахадара азыхиоуп урҭ раахәара, мамзаргьы апандемиа ахьынӡаҟоу қьырала ргара. Кислородный баллонқәа уажә иҳамоу ҳазхаӡом, убри азыҳәан нас аҳәара ҟаҳҵоит, аӡәыр аҩны имазар, нас акоума, ҩбоума, шаҟа рымоу иаҳзеизыргар, иаҳзааргар иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәо даара иҳахәоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 37-ҩык апациентцәа, урҭ рахьтә ԥшьҩык аҿкы еиҳа излаҽны иҟоу, ИВЛ ахь ииаго роуп. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Гәниа иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы ковид 19 зцәа иалоу амедицинатә цхырааразы ирыдҵаало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иааубаратәы ишацлаз. Ахәышәтәырҭа 35, 37 ҭыԥ ҳамоуп, есқьынагь иҭәуп. Ианҭацәу аӡам аамҭа, аӡә дылаҳәиаауеит, иҭыԥ ааныҭ аӡә дааиуеит, аҭыԥқәа ҳазхаӡом, ачымазцәа аауеит, ачымазцәа ааргоит, рҭаацәа иааргоит, скорая помощь иаанагоит, иахьаҳго ҳзымдыруа абра ҳгыланы ианаҳаӡбо ауп, Гәдоуҭа иҳашьҭуама, Аитар иҳашьҭуама, анахь ҳрацәажәоит, арахь ҳрацәажәоит, абас ҳгәаҟуа иаҳаулак, нас џьара ҭыԥк ԥшааны идәықәаҳҵоит. Избан акәзар, иҳазхаӡом аҳауа назго аҭыԥқәа, уи аҟара ирацәаны иҳамаӡам. Нас акислород ҳәа захьӡу убри аппарат ИВЛ ҳәа иҟоуп, ԥшьба роуп иҳамоу. Нас егьырҭ акислород ҭыԥқәагь ҳамоуп, еиҭа 15 раҟара, аха ирызхаӡом, ирацәаны иаанагоит акислород зҭаху ачымазцәа. Мызкы аԥхьа иҵкьыс иаҳа ирацәаҩны иааргоит уажәы. Аҳақьымцәа даҽазныкгьы ҳтәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит акоронавирустә ҿкы амҽхак амырҭбаарц азы асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц, шәхы ишәыкәша-мыкәша иҟоу ргәабзиара ишәацклаԥшла, шәазхәыцла уахгьы-ҽынгьы ахәышәтәырҭақәа рҿы зуалԥшьа назыгӡо аҳақьымцәа зҭагылоу. Ишәгәалашәоз, Аԥсны ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара иацлацыԥхьаӡа аҳақьымцәа рылшара шмаҷхо. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҿы акоронавирустә ҿкы зыхьуа рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иацлоит. Ачымазара аларҵәара маиурц азы иалагалоу аԥкрақәа рықәныҟәара хымԥадатәиуп. Убри инамаданы ҳҭыхратә гәыԥ агәаҭарақәа ирыцҵо иаҭааит акрыфарҭа «Абургер». Акрыфарҭа аус ауеит афатә ҿаҵаны изго рзы мацара. Аҟәа ахәҭартә аҩны Аҟәа маркет аҿы аусзуҩцәеи Аҟәа ахәҭыҩцәеи иахәҭоу аԥҟарақәа хшыҩзышьҭра рыҭаны иазнеиуеит. Ҳарҳәеит аиҳабацәа, асабрадақәа иҩнало зегьы ирхарҵаратәы, убри ҳазықәныҟәаны ҳацныҟәоит, ҳацгылоит. Асоциалтә дистанциа ҳамоуп, амикрофон алагьы анҵаны иҳамоуп, асоциалтә дистанциа ҳақәныҟәоит уигьы. Уи адагьы ԥсыхәа ҳамаӡам, избан акәзар, ачымазара еиҳагьы ирацәахоит есымша, ҳақәныҟәаны иҟаҳамҵар, ҳа зегьы ҳзеицәахоит, убри зегь ҳазнықәҟәаны, убри зегь ҳахәаԥшны, аҭыԥ иқәҵаны, асабрадақәа ишақәнаго иаҳхаҵаны иҟаҳҵароуп. Агәамҵра аадырԥшуеит, иҟоуп џьоукы-џьоукы ажәлар иақәныҟәоит, ҭабуп ҳәагьы ҳарҳәоит, убыс рҳәоит, шәа шәҟны ҳанааиуа, есымша асабрадақәа шәхашәҵа ҳәа ҳашәҳәоит, иақәныҟәо иҟоуп, аха иҟоуп уҩыза аҷкәынцәа изҭахым, нас аҩналарагьы ҳаҩналаӡом ҳәа, иақәныҟәаны амерақәа ҟарҵар рҭахӡам, игәамҵ-хамҵуеит, аха уигьы ҳаиманшәаланы ҳазныҟәарц ҳаҿуп. Ауааԥсыра мҩанызго адәыӷба Москва — Аҟәа ақалақь Афон ҿыц ианааи иааныркылар акәхеит, иақәгылаз ацистернақәа аихамҩа иахьықәҟьаз инамаданы. Уи ҟалеит Ешыра ақыҭа иахьаҵанакуа аҭыԥ аҿы. Аԥсны аихамҩа адиректор Арсоу Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, адәыӷба аанкылара хымԥадатәиин иахәҭоу аусурақәа рымҩаԥгаразы. Адәыӷба иҭаз ауааԥсыра Аҟәаҟа раагаразы автобусқәа дәықәҵан. Дәыӷбала Москваҟа ицараны иҟазгьы Афон ҿыцынӡа инаргеит. Хара имгакәа, аихамҩа ашьақәыргыларазы аусурақәа ирылагоит. Убри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ажьырныҳәа 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы асы леиуеит, амҩақәа ирынҵаалоит, уахынла 4 градуск аҵаа, ҽынла 4 градуск иԥхаррахоит. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.